Yr adnod fi wedi dewis yw Galarnad 3 a adnod 22. Mae cariad ffyddlon yr arglwydd yn ddiddiwedd a'i garedigrwydd yn para am byth. Mae'r adnod yma'n atgoffa ni am cariad cyson Duw tuag ato ni, a gweithio pethau anghywir ni'n wneud trwy'r adeg, mae Duw byth yn troi ei cefn arno ni, a mae'n parhau i caru ni yn ffyddlon pob dydd. Mae'n gysur mawr gwybod fod cariad Duw yn rhywbeth mor dibynadwy. Pan rydyn ni'n mynd trwy problemau, mae popeth yn gallu teimlo mor ansefydlog, ond trwy'r adnod yma, rydyn ni'n gwybod ein bod ni'n gallu ymddiried mewn Duw, sydd yn fwy ffyddlon nag unrhyw beth yn y byd hyn. Mae'r adnod yma'n cymaint o gysur i mi, ac yn anogaeth wrth wybod fod gen i Duw tragwyddol sydd yn dangos i fi cariad pob dydd nad ydw i'n heiddiau.